Horas, Among. Na marua, Among? Aha na jaha, Among? Ndang ibereng ho lagi manjaha nuaeng. Nane, ndang na baru mulak sikola nane, ganti bajum. Huhuti laho tu balian. Olo, Among. Do, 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 Among. Anggo dapot hundul jo, hundul jo, Amang, di lambungku on. Boha nangkin sikola, Amang? Iya, Amang. Tiurma, Dame, ai di dia do halak on nuaeng? Bah, angka borungkon so hulului jolo angka pe na di pudi on do. Tiurma, nane jo pataro idan ni botom tu hau ma nane. Ai boasa au inong, si Dame boi do. Nane ma, hau ma pataruhon. Alana mulai sian nangkining mulak sikola, langsung tu hau ma do ibana tu Suramong i. Jadi ndang mangan dope botom i. Au ma, Oma. Tong do ndang adong karejangku dison. Ndang, Dame, dison ma hita. Olo do imana, boasa ingkon au? Dia ma dahan i? Jon de nang, cepat ni botom i da. Olo ma. Ito, haro, mangan ma jo. Bah, oh ito, beta ma, beta ma. Sama ita mangan. Kotor, kotor. Boasa gabe tu na manaruhon, jadi ro si Dame. Songon i ma ito, au do disuru ma, hape si Dame dijemu do torus. Singa. Molo ito boha, songon na hatop do hubereng na niula ni ito, nga sae sude ni. Hape salah ni ito do ni, ndang adong mangurupi. Si dapot tu dia muse to. Ah, ima ito. Mula sikola nangkaning tor disuru amang do mangula. Pe iba mulak tor disuru. Molo na rohami to, na mardingkan do hira-hira natorasta tu hita. Molo ni pingkiran nian, tutu do didok ni ito. Holan au do disuru mangula. Ito pe, gabe ito do disuru tuson. Hape adong do sian pudanta si Dame. Sarupa do ito, au pe adong do si Dame. Alai holan au do disuru ma, nang di jabu, nang tu luar pe. Holan au disuru ma mangula ulaon. Iyo te. Pas ma naeng singa te. Boha na roham, ingkon tasungkun do pambahenan ni natorasta on. Boasa marasing tu hita? Au pe ra ito. Tulus tasungkun ma tu nasida. Taba tangkas do halak on manuk baku, boasa songon on torus, ndang adil halak i tu hita. Oke ma. Hupasae ma jo ulaonhon. Baru laho ma hita, mulak ma hita manjumpangi natorasta. Hita ho ito na uli. Teme ito ma da. Boleh ito. Ima ito ingkon dohononta do tu natorasta, ndang na toho be na masa on. Pas ito, beta ma, beta. Horas. Horas. Dison halak amang do inong. Nga hupingkiri, adong na husungkun tu halak amang do inong. Aha ma naeng dohononmu amang? Ai on dope ho mulak sian hauma. Ai so maridi dope ho. Ai na so loja do ho. Ndang pola buai amang. Adong di pingkiranku. Boasa halak amang do inong mardingkan mangida au dohot itongkon tu sude angka ianakkonmu. Boasa gabe songon i? Be do da amang, asing do pambahenanmuna tu hami na dua, maos holan na hami mangula ulaon. Bah, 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 bah. Na songon anak kandungmuna do hami. Bah, malala teteku mambege hatamuna i. Boasa songon i didok hamu na dua? Ba i do da inong. Molo karejo, ba holan hami na dua do. Boasa molo si Dapot dohot si Dame holan na di jabu? Tiba molo adong ulaon, hami na dua ma laho. Aha do pikiranmuna? Na songon dia do ilala hamu? Na masa? Boasa gogo suara ni abang dohot ito? Aja tu. Unang uli rimasmu, marsahit tu ma. Songon na asing-asing do bida halak on sude. Tangsi no. Meda angka ianakhonku, so huboto aha do maksudna didokkon angka ianakhonku mardingkan-dingkan hami. Alai hami na dua do sude. Ndang na songon i angka ianakhonku, tarlumobi di ho Botor dohot di ho Tiurma. Ndang na mardingkan hami maradophon hamu. Toho do marasing pambahenannami tu hamu ianakhonku. Alai ndang na mardingkan hami disi da. Tiurma, ndang boi gabe sidame. Songon i muse ho amang Botor, ndang boi ho gabe sidapot. Alana diboto hami na dua do dohot amangmu dia na dumenggan di hamu. Tiurma, rade hilala ho do, boasa torus inong muruk tu ho. Ala ho do borungku, na nunut mangula ulaon, na margogo dohot laho mangulahon i. Sae do sude karejom. I do umbahen pos rohangku molo ho husuru, denang. Molo si Dame, boasa torus ibana di jabu. Alana ummalo do ibana mangkarejoi dohot mangurupi ahu paturehon jabu. Jala molo laho pe hita mardalani tu luar, sai ummalo do ibana mangkatai dohot patuduhon dalan. I do umbahen hira na mardingkan pangkilalaanmuna di rohamuna hami natorasmu dohot si Dapot dohot si Dame. Sarupa nang di ho anakku Botor. Tangkas do diboto ho amang. Ho do siangkangan di tonga-tonga ni ianakhonnami dison dohot inongmu. Amang Botor, molo manang mahua hami dohot inongmu amang, ba ho do na gabe manguluhon muse di tonga-tonga ni rumah tangga on. Jala tangkas diboto ho anggim si Dapot. Hurang hipas do pamatangna, manang na hurang sehat do ibana. Alani i do amang, sai ho huparbaga hami di tonga-tonga ni ianakhonnami. Ho ma amang mangajuaju ate, mangajuaju angka anggi ibotom on. Asa tu angka tingki na naeng ro denggan-denggan. Ndang apala na mardingkan hami natorasmu. Molo hubaen hami pe sisongon i, asa denggan do, asa terampil do ho amang. I ma ra hupingkir da amang da. Tahe. I ma, amang inong, sala ma hami disi, sai dirimpu hami do na mardingkan hamu maradophon hami. I ma da amang inong, mangido sala ma hami disi. Ahu pe nga sanga huhansit roha ni inong nangkaningan, kasar do mangkatai. Toe ma amang dohot toe inang, ndang pola bahua i. Ndang na mardingkan hami tu hamu angka ianakhonku. Alai huboto hami do dia na dumenggan di hamu sude angka ianakhonku. Naung salpu ma i saluhutna. Alani denggan-denggan ma hita tu joloan ni ari on. Marpanatap ma hita di angka naung taula, di angka naung salpu i. Unang be adong parsalisian di hita, tarlumobi di hamu angka ianakhonnami. Asa so tung adong pemikiranmuna di hami, amongmu dohot inongmu, na mardingkan-dingkan hami tu hamu. Alani horas ma di hita saluhutna. Beta ma, mangan ma hita.